pisan, malih pisan. Lanjut, lanjut, lanjut. Niki, Bos. Napi daweg titiang matur, ring jero Tuncet, mangkin kagunang pamargi Sekaa Agung ring ajeng pelih panginepan Krishna. Tedun Ida Sesuunan. Pelinggih ring Ratu Gedé, inggihan ring dasar. Nika pacang mapundut malih bos-bos ri kanjekan pacang pamargi panuekan sarab druéné. Canang suénten druéné. Inggih, kadi amunika atur titiang. Nggih, mesti. Gusti Mangku Ageng. Jero pecalang, ambil poedan. Dados sarab druéné kapundut ring Manca Gera. Radé tedun dumun. Pang wénten mamundut pelinggih ring Gusti Mangku Ratu Gedé, sarabé langsung kejabung ya. Malih nangkangin, malih bos-bos sarab druéné. Alerang, alerang. Tawang, raris tapakan pelinggih Ida Sesuunan ring ageng, tapakan pelinggih Ida Sesuunan ring Manik Tirta. Niki ke pelinggih dasar dulu. Saking pelinggih dasar pacang pamargi. Mrua daksina pisan, sakadi pamargi ngeluar sané sampun-sampun. Raris ngranjing ring Gelung Agung. Pesuh pada di sesuunan sané malinggih ring lebuh. Gusti Mangku Ageng. Sami, nénten malih titiang matur manut kadi linggih sané gumanti kusumayang titiang. Ya, mantap, pertahankan. Ini ketabuhan berganjur. Jero pecalang, élingang. Tapakan druéné sedangin gelung linjang. Terus, maju. Terus, masalah alon-alon. Balé gong. Sumuran Paduka Betara katuran sané ngencanang pamenak sebelah ring parhyangan Paduka Duwur Paduka Betara katuran sané ngencanang. Bersihkan, bersihkan. Apa tuh? Ring ajeng, ring ajeng. Malih, malih. Ané ring seksi upakara upacara mriki dumun. Terus saya ageng. Udah ngidam, udah ngidam, ngidam. Usan toya anyar, ika daging tepung tawar, pesucian. Oh, gitu, di duur, itu di duur. Di kepala, di kepala.